Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal malam ini. Aga kareba semuanya? Baji'-baji' ji. Sehat? Alhamdulillah. Balanjata lancar ji? Lumayang. Lancar ji. Labu timoro' ka. Iyo, punna tena lancar, pauang injo calon bupati. Tergantung ji takaddere'na Allah Ta'ala. Lanrina minjo, pakajai, pakabajiki, pappalece pammujita ri Ia. Mudah-mudahan nia' ngasengki nangai, nia' ngasengki nakamaseang Allah Ta'ala. Sama-samaki, alhamdulillah. Sekali lagi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nipalece Allah Ta'ala tuntung allo, tuntung bangngi. Nasaba' Karaenta tuntung alloi, tuntung bangngi, nasareki kabajikang lalang tallasa'. Biasa injo nakke kukana ri tau jaia, angngapai injo punna Karaenga bateta nasare, nagassing tassikali-kaliji nau'rangi nipalece. Bahkan nia' mantopoi tau tena nau'rangi napalece Allata'ala. Padahal passarena Karaenga tenapa nia' akkulle ngewai. Punna ia ngaseng janne calon niaki ri Je'neponto biasa kipalece, kidukung, kibalele, apaji kulle nalleangki? Anjo lagi nakeromo mate palece. Anu kilele, na emosina punna nicalla calon. Padahal punna nipikkiri, manna apa nalleangki punna tauja, Pak, akkulleji nirekeng hargana. Mingka passarena Allata'ala ri katte ngaseng, kateai masarakaka nasare Karaeng, ka ia mantommo injo poeng calonga nasare ia Karaeng. Na takkulle nirekeng nibilang, punna nia' hanggara', takkulle nia' hanggara'. Ia monne dakkika ri batangkalenta, ri cappa' uttang, gena naung cappa' bangkenta, punna lanibilang-bilangi hargana, kira-kira niakka tau ri lino kulle mballi punna lanu laniballi? Tena. Sanging passarena anne Allata'ala, jamaah. Jumai taua mungkin nasareki baju, ya mungkin karena baju tenamo nacocok ri kalenna. Kakka'mi pole. Toh, kade cocok ija, ianji pake menyori. Kasekeki nalleangmo, anjo lagi na batenu palecei. Alala. Nakana baji'na karaeng nasare a'baju. Nasareki apa gassing kanre-kanreang, kade tena tu nanala'biangi tanau'rangia. Biasa nu tenanaji intu nala'busuki nanasare tong. Anjo lagi nanupaleceng kananna bana karaeng punna nia' apa-apanna nasarea. Allata'ala passarena ri katte ngaseng jama'ah, tidak ada yang second, tidak ada yang palsu, semua asli. Sanging aslina baranga, asli, gena naung cappa' kanuku asli, tena palsu. Apalagi punna ballinna lanipakkuta'nangang, ah, nala kulle malli. Anne mataya rua. Kade anu niballi anne mataya rua nania' matanta, tidak ada manusia yang punya mata sampai hari ini. Kayaking attena nia' tau kulle malli mata. Eroki ngissengi hargana mataya, lakukuta'nangki. Kira-kira punna nia' ero' ansareki anne bangngia lino lollong bonena, nampa nakocci matanta rua, makeroki? Iya, ja. Ngappai? Berarti ka'jalakangangi mataya rua na lino lollong bonena. Pertanyaanna, niakka tau ri lino kalumanynyang na lino lollong bonena? Tena. Belum ada. Makanya kade anu niballinna mataya sampai hari ini, mana Ustaz Lawang tenapa matanna. Kamanakke langngalle doe' ammalli lino lollong bonena. Namapa siccarama kamma naniang kamaseang. Apa kamaseang? Iya toh? Kama langngalle pa'bayara' mata. Mingka Allah memberi kita gratis. Anu tanasuro bayara' karaenga, pake mami janjang, teako sambarang janjang. Wah, lele. Aminjo. Pake cini', teako sambarang ciniki. Sing ri ahera' nanikocci matanu. Iya. Ini biasa kukana ri ke'nanga, apa yang kau andalkan sampai lupa memuji kebesaran Allah? Apa karena merasa kau sudah banyak uang, nanukaluppaimo Karaenga? Apa merasa karena nugappami nikanaya kekuasaan, nukaluppaimi Karaenga? Jangan, jamaah. Baji'na antu Karaenga, natenaja nassuro bayara', iya punna sare, kade kasallo ngaseng maki ancuru'. Anne anging assulu' antama' ri ka'murunta, jamaah. Gratis. Bang montoro' lagi nikompai kamma-kamma, na tena na gratis, Pak. Akkompa tau bang motoro' kamma-kamma ni ruassa. Punna tena di ca'dina poeng pakompaya limassa. Kaja tau pakompai ruassa ji nasa'bu, ingka rata-rata tena di ca'dina. Jari gilingi limassa nalle ngaseng. Akkala tonta. Iya. Anjo lagi banga nibonei anging naki'ba. Anne ka'murunta nikompai sampai takkompai jantunta nakikkulle tallasa', kapang pernah kita bayar? Tidak pernah. Sekalinya kapang anjo sikali mai nibayara' tongi ruassa. Rekeng. Siapa minrang anginnu nelloa kade nibayara'? Jadi. Rekeng. Berapa kali orang bernapas sehari semalam, Pak? Tidak kulle. Saya bukanlah profesor yang pernah menemukan secara ilmiah, tapi saya pernah melakukan, apalah istilahnya, nakke to injo pare-pare cara to. Kujanjang jinjo jarunna jam dindinga. Nampa kuatoro' bateku mai. Nampa kupassincoco. Ternyata punna normal anjo batena taua mai, 3 detik sikali mai. Iaminjo 3 detik kubagemi 24 jam, kubage 3 detik, berarti pin 27.007 bilanganna mai siallo sipattang. Punna rata-rata 3 detik. Le'ba' kurekeng punna gappa nisuro bayara' 2.000 sikali mai. La'bi 50 juta kubayara'. Siallo sipattang. Mate. Kali sisa'bumo lagi, na 27 juta sagang tuju bilanganna nibayara'. Nai'ka antu mae rawa ri dallekangku gappa doe' sikamma anjo siallo. 28.800.000, kalenta bawang. Belum lagi istrita. Na se'reja, na rua pole, tallu, appa'. Ale. Ngapami punna nataba ngaseng penggarring ammore? Posoi, sumai-mai. Rekeng ngasemmi anginna. Pemanakkimi poeng anjo bainennu appaka ta'limana. Bayara' ngasemmi injo anginna punna mampujo. Baji'naja Karaenga. Cuma minta anisykurli. Cukup kalian bersyukur dan ingat kepadaku. Te'moko bayar ri passareku, u'rangi tommamo palece. Iaminne laniaja' ngasengki u'rangi Karaenga palece dengan mengucapkan alhamdulillah. Sekali lagi, alhamdulillah. Tarrusuki nai' di arasa kursina Allata'ala pappaleceta anne bangngia, insya Allah. Napanenrengi kursina Allata'ala. Iami saba' pada nia' nanapaturungi rahma' barakka' pangngamaseanna Allata'ala ri katte ngaseng anne bangngia. Insya Allah. Sebelum saya lanjut, mohon maaf kalau ada kata-kata saya malam ini yang terkait dengan taklaeng calon ya, tidak ada maksud dan tujuan. Karena anne calon ri je'ne' ponto heba-heba ngaseng kucini' anne taklaenna. A'bicara barakkakki, nakana, nomoro appa? Apa ini? Nikanamo seng cocokmi, nakana, "Nomoro 2 nikapas mintu punna cocok." Iya. Nasessa tongi paccaramaya punna injo caritanna lanupare ukurang. Iya toh. Nakana maki naki sama-sama gau' baji', nakana, "Nomoro 3." Apa katte nomoro 1? Mate kutongang boyai. Kuta'nang ro. Ah? Energi baru. Le punna semangat mintu taua, nomoro 1 mintu. Apa nikana energi baru to semangatki. Memang punna paling gammara' ngaseng kau sonnang, nampa nassoko gammara' kan. Anu, nia' antu calon wakil presiden riolo njo nagangai i Prabowo. Alassang kamu tanjatta. Inai? Kiu'rangi inji. Iya, kacalongku injo riolo. Iya, sangkammaki kukana assibijaki kering. Sandiaga Uno. Mirip memang. Cocok. Insya Allah. Tapi boleh jadi Sandiaga Uno tidak jadi wakil presiden, na katte jadi wakil bupati ri Amin. Tidak ada yang tidak mungkin, Pak. Ya, cocok. Oh, insya Allah. Jamaah. Ye. Ini pappalero-leroku gassing nia' kanangku sesuai siagang taklenna injo nuana kikana pendukung anjo tidak. Di. Nah, jamaah. Lanjut. Lanjut. Nah, jamaah yang saya dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya mi pappaleceta ri Allah Ta'ala, ulangi, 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 sangkamma tong batena na ula-ulangi Karaenga passare baji'na ri katte ngaseng. Insya Allah. Insya Allah. Tidak ada rugi memuji Allah. Karena memuji orang saja terkadang kita dapat kebaikan. Apalagi memuji Allah. Tau la'bi lagi ri balanja nipalece, nagassing tongki nabalanjai. Betul? Tau nia' doe'na nipalece, gassing tongki naballiang. Apalagi injo Karaenga, ka injo passare dalle' anjo tojeng doe'na. Palece minjo Allah Ta'ala. Insya Allah. Nania' tongki nakamaseang, nania' tongki nalomo-lomoi sikontu urusang kaparalluang linota tulusu' mange ri ahera'. Yang kedua, salam dan salawat ri junjunganta Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama ki rong apparampe barisallang pappasa'bi salawa' ri Nabita. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Salam itu, Pak, tanda cinta. Salam itu, Bu, tanda sayang kepada Nabi. Punna nia' tau sikabellai nakammaria battu sallanna, berarti nia' injo papammatei angkana nangaiki. Punna nibalasaki injo sallanna, berarti singaiki arenna. Kammaminne harapanta karena ngaiki ri Nabita, mudah-mudahan assingaiki Nabita. Katte pabattu sallang Nabita ampiali. Insya Allah. Itu namanya cinta yang terbalaskan. Ka biasa tong nia' tau pabattu sallang, tena nitarimai sallanna. Nitollaki cintana. Iami nikana cinta bertepuk sebelah tangan. Mingka punna kiringki sallang atau kiringki sura' nampa nabalasa' anjo nikiringia, Masya Allah. Iami saba' nanne lalang nia' nikana dumbak-dumbak geleter. Waduh, dumbak-dumbak banynyang napakammarannu, Masya Allah. Nabalasaki surakku. Mudah-mudahan salam kita kepada Nabi juga dibalas. Karena salam tanpa rasa cinta bagaikan sayur tanpa garam. Lambas rasanya mesti. Tidak ada rasa. Kalau ndak ada rasa cinta, ndak ada rasa. Mingka punna kiringki sallang karena cinta, maka rasa itu akan bergejolak di dalam dada. Iaminjo kupakkuta'nangang punna salawakki ri Na'bia, nia'ji injo rasaya injo lalang dumbaka. Dumbak. lumba penuh harapan, "Ya Allah, sampai lalo sallangku ri Na'bia, ya Allah, natarima lalo, ya Allah, nabalasa lalo." Iaminne padumbakki anne. Kalau belum ada rasa itu, masih dipertanyakan salamta. Nia' antu angkana, nakana, "Jari, Ustaz, apa minjo sallang ri ahera' kabajikanna salawatku sallangku?" Biasa kulogikakangi nakke punna ceramah, Pak, supaya titteri tau antama ri akkala'na. Anne kan ri ahera' massing eroki nimangakui angkana umma'naki Na'bia. Nampa tau tale'baki assibu? Nia'mo le'ba' sicini' Na'bita? Ada? Belum. Nakke lagi kaliling maccarama tale'bappa kucini'. Tapi manna tenaki le'ba' sicini', pasti eroki nimangakui ri ahera', angkana nakke ummatta ya Rasul. Pertanyaanna, antekamma lanamangakuiki punna manna sallanta tale'baki pabattu? Pabattu ro sallannu, supaya ri ahera' mangaku tittere tongko nimangakui. Oh iya, kau biasa pabattu sallang? Ya Rasul, nakke minjo, lele ummakku. Kamminjo. Harusnya begitu. Kamma tonji nenne calon-calon antama. Ah, na beru pokoknya ngaseng battu maeng kana antamaka, ada ma anu ma. Pammopporang mama inne politik kamma tossing ri Indonesia. Tojenga. Tena nia' akkulle merasa. Kontu tojeng. Cuma-cuma mi 10 tahun yang lalu, tammaria memang mi nia' battu sallannu, tabe', kala lappasaki tau, songko'. Tabe' la lappasaki tau, anne tabe' sandala, mana sandala sipi'ja. 10 tahun yang lalu nukiring anggenna anne alloa, tiba-tiba tattannai gambarnu, kau tidak promosi, orang yang kenal kau, innemi. Nile'bang kiringa bali songko' riolo anne, annemi. Annemi, annemi, kaminjo. Annemi. Cocok. Kan begitu? Betul. Mako promosi karena ada ma apa kan sallang mentong mako tau naboya. Karena kereang anjo, ka iya na maudu tau kiring bayao. La'lappasa tau akkiring siru', kereang taunna. Suatu saat tiba masanya, kau tidak usah promosi, langsung mentong nakana, "Annemi sallu kutayang." Ibaratnya begitu. Cocok. Matong sallang ri ahera' punna sibuntuluki Na'bita na riolo battu sallanta, sallallahu ala Muhammad. Maka insya Allah tittere tongki namangakui Na'bita, "Oh, ummati, ummakku anne." Nampa passibuntul sanging sallannaji terus nakiring, sanging sallannaji napabattu. Masya Allah. Ternyata kita cinta kepada Nabi, Nabi merindukan kedatangan kita. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Di bulan Rabiul Awal yang lalu, Rabiul Awal injo nakke kusa'bukka. Jai tau tena nassengi kana apa injo bulan Rabiul Awal, sangingji nasseng bulan Maudu. Na tena antu bulan Maudu, bulan Rabiul Awal nipake mau. Tidak ada bulan Maudu dalam Islam. Yang ada Rabiul Awal, cuma dipake Maudu. Jaimi injo napappacinikang nakana kungai Na'bia, Pak Ustaz, a'juta-juta ongkoso'na, ammalli bayao bilang-bilangang batu, assa'bu-sa'bu batu, ammalli assipuno, appare' songkolo', ammalli jangang untu' jangang maudu, ammalli embere, kulkas, apa. Napake maudu dan mengatakan, "Aku cinta kepada Rasul." Namun saya terkadang luruskan, saya katakan, semua itu hanyalah bagian dari syariat Nabi. Itu pun setelah maudu kau berbagi. Tapi kalau itu yang kau andalkan mange ri Nabita, bayonnu, songkolo'nu, jangannu, tena antama ri akkalakka, kau ngaseng alla'busi bayoa. Kau ngaseng kanre songkolo'a. Kau ngumbengi bongga jangang, nampa Na'bia nupalalang are. Jari teai Na'bia anggappa bayao, teai Na'bia anggappa songkolo', teai Na'bita anggappa bongga jangang. Umma'na Na'bita sisare-sare bayao, sisare-sare songkolo', sisare-sare jangang. Akhirnya itulah umat Nabi yang cinta kepada Nabi karena mengikuti bagaimana Nabi dulu suka berbagi dan memberi. Jari manna maudukko taung-taung punna gi'gilikko, gayanuji. Appenteko maudu, lurang memang masigika, le'baki acara lurang pe motere, ilalang pi ri kamara'nu nusungke, wah! Umma gi'gili. Nampa nakana tonga mauduka, Kungai Na'bia, weh, ri ngapana Na'bia le'bakko naajara' gi'gili anu. Anu Na'bita anu sanna' baji'na antu ri paranna tau. Tena nero' appacinna-cinna ia. Kau nuereng mae masigi nacini' ngaseng taua, sikalinna nibongkara' tena manciniki. Tena kau menja. Makanya biasa kukana ri ummaka, punna ngaiko ri Na'bia, teamako passai kalennu malli bayao mange punna tena numampu, kantu kulle ammalli tau ero' pa'bage. Kulle kulangi malli punna teja nero' bage mari-mari mako. Mamanto, salawa'nu mubajiki. Karena inti pangngainnu ri Na'bia salawa'nu jintu. Injo. Karena tong kampong nipasse tau maudu', Pak. Menjadi sebuah tradisi yang diwajibkan. Sampai-sampai punna maudu' bunting beru kanu nipapbalukang tana. Ale? Ih, lele. Jari jai tau rungka pikkiri assuro baine anjoreng nakana kasessa. A'balu tanaki nampa kulle nigappa tau lolonna. Ini gappai a'balu tanaki singa maudu', kanu nala'busu' tanaya nibalukang. Kate aji parallu injo tetongi waji' injo tau pakamma teki kulle nipassa. Gassing napanginrangangi doe' gara-gara ero'ji maudu'. Attunna tena namaudu', kunyiki limanna, kunyiki pappontoanna, kunyiki kallonna, ka nia' emasna, nia' bolenna. Sikalinna le'ba' maudu', giginna mami kunyi. Ya mami jadi dibayu a'dampulu ri gigi. Nikana kamae cincinnu, nakana lalang pagadaiang. Ya. Mama na mappasa'gallang, nakana maudu'. Jari nikana jari apanna mami kunyi, appangingimi. Nakana jae di dibayao. Apa takunyi giginna punna tena naero' nabage injo bayona tunggelangi na nakanre balala. Battu akana, ndak ada hikmah kalau kau tidak berbagi ji. Makanya kalau cinta kepada Nabi bukan itu pembuktiannya. Pembuktian cinta kepada Nabi banyak bersalawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan battu mae ri Na'bita injo salawatta, barisallanta, pappasa'bita, naniaki natarima baji' Na'bita, nania' tongi nabalasa' Na'bita injo salawatta, paling tidak keberkahan di dunia dan syafaat di hari kemudian. Nakke injo kemana-mana biasa kusampaikan ri tau jaia, kukana, "Oi, ke'nang, punna pangngamaseang memang tongi intu dongko ri katte, imintu tena ambetai." Ka pangngamaseanna lagi taua kigappa naki bajittanna. Apalagi pangngamaseanna Allata'ala. Mingka ante kamma nakkulle kigappa pangngamaseanna Allata'ala punna tena kiboya oloanna. Sala se're oloanna nakikkulle nggappa pangngamaseang punna rajingki assalawa' ri Na'bia. Karena anne salawatta anne pangngainta ri bayuanna Allata'ala. Na inai tau ngai ri bayuanna Allata'ala, nikamaseangi ri Allata'ala. Pappasang anrong gurungku nakke riolo, nakana iamintu naeppanna pangngamaseanga salawaka. Jari punna erokko anggappa pangngamaseang, salawaka mintu eppanna. Battu angkana sampang lompo salawa'nu, jai salawa'nu, na jai tong pangngamaseang lanugappa, lompoi pangngamaseang la'dongko ri kau. Sike'de' salawa'nu, na sike'de' tong pangngamaseang lanugappa. Punna tena nussalawa', na boleh jadi tena tong nunggappa pangngamaseang. Kamma tong tau mekanga, eppannaji niciniki. Punna tau mekang na juku' cakalang eppanna, juku' mangngiwang biasa nabantu. Mingka punna nia' tau mekang na galang-galang ja eppanna, bala-bala cammanjo nagappa. Kada tulu tonja eppannu, Bos. Tidak mungkin galang-galang na mangngiwang langkanre. Cakalang nupare' eppang nampa tikko-tikko langkanre, anu talakkulle nasa'mang. Intinya apa? Lompo injo eppang, lompo tongi biasa wassele'na, betul? Betul. Maka lompoi nai' salawatta, pakajai mange salawatta, mudah-mudahan lompo tongi najai pangngamaseanna Allata'ala. Nenetta riolo, pangngamaseangji napattoang, ka punna ilmu pendidikan, tena kulle napattoang riolo nenetta, karena susah mengenyam pendidikan orang terdahulu. Betul? Riolo nenetta tale'bakkaji mae sikola kedokteran. Tale'bakkaji nenetta mae injo kuliah ri fakultas kedokteran. Tapi alhamdulillah, pangngamaseanna Allata'ala, tenaja riolo nene' le'ba' sikola ri sikola kedokteran. Tapi nasseng tongi angkana punna tu taccini' bombong jambu. Punna tu pa'daukang pa'leo'. Nasseng tongi, Pak. Nassengi. Injo. Punna tau miki giginna atti tangang-tangang. Nasseng. Na tale'baja sikola ri kedokteran. Kemae loanna nakkulle nasseng tong totoata, pangngamaseang. Injomi, Pak. Kadang-kadang riolo pangngissengang pakammanjo taua nakkulle heba', sessami nenetta. Kemae lannuntu' pangngissengang na tena nala'bu canda'na. Ka tena najari riolo kendaraan, Pak. To se're-se'reji kulle bella canda'na, ka tena nasambarang tau riolo mollaki sapeda. Mingka teai pangngissengang napattoang nenetta, pangngamaseang. Akhirnya karena pangngamaseang, lantangi assenna. Jari teai pangngissenganna lantang, assenna mantong lantang karena pangngamaseang. Anu nibattui mantong pangngamaseang. Jari riolo tau punna taccini' tena nimpuski. Tena. Naelang nimpuski. Nanti dottoro. Nenek dottoro lanto'do. Tena. Jari apaji, bombang jambuji mae niambikang. Mau boya bombang jambu, na, bismillah ko pintallung, salawa' ko pintujung, angngalle ko tuju lawara'. Nikanamo, "Ngapa natuju kamma jai-jai memang?" Nakana, "Iteako. Kesini tu taccini' muko natanggappaiamo bombang jambu." Iya, teai panjambunnu, na jambunna tau gassing modang jako. Ya tau mo kaparalluang nattujumo lawara'. Alhamdulillah. Pangngamaseanna Karaenga. Karena memang ianjo pappasanna neneka. Bismillah ko pintallung, salawa' ko pintujung, na nupala' pangngamaseang, ngattili ko tuju lawara', erangi mae. Punna ngamaseang Karaenga siagang Na'bia mari na nutaccini'. Alhamdulillah. Patang lawaraki nakanre bombang jambu siagang ce'la. Tena tonja namari taccini' ka kamammallangi. Bayangkan punna tau mencere' a'gilang tero sattainna. Alla marrang-marrang sente sulu' tainna. Anjarina riolo anjo pangngamaseang apa? Anjo ngana pangngamaseang. Sekarang hilang keyakinan itu, Pak, karena terlalu canggihmi kamma-kamma tallasaka modern, sampai tenaki yakin dudumo ri nikanaya pangngamaseang. Karena kita terlalu yakin dengan kecanggihan. Akhirnya apa? Semakin canggih pa'ballea, semakin canggih tonji pole garring. Ah, lele. Seng pa'balle ja nupalece, tale'bakko nupalece Karaenga. Tale'bakko nuu'rangi Na'bia nusa'bu-sa'bu, garring mako poeng na seng pa'balle jari pikkirannu. Mate anne punna tena kunganre pa'balle. Ih, nu mate kamma. Jalaki pabbalu pa'ballea na mate. Apalagi kamma mami kana injo pa'ballea na pala'bu umuru'. Tale'bakka muttulu' pa'balle intu pattallasa' tau. Kadeng kanang tu pa'ballea tena namate tau punna nganre pa'balle, tena mo nia' tau mate punna nganre ja pa'balle. Ternyata jai poeng tau mate keracunan napakamo pa'balle. Jadi tena mentong ri otakna kana punna antu ngamaseang Karaenga siagang Na'bia. Itu ucapan orang tua dulu selalu begitu iya. Punna antu ngamaseang Karaenga siagang Na'bia, na. Manantu apa ja punna ngamaseang Karaeng siagang Na'bia, marintu na. Iami anne keyakinanna nenetta ansa'buki Allata'ala siagang Na'bia, appa battu pangngamaseang. Katte mari pole garrinta, ka'de'-ka'de' jaki mange. Ka'de' tena kunginung Bintang Tujuh. Bintang Tujuh seng palece. Iya tonji palece Bintang Tujuh, nakana tea ma' minung Bintang Tujuh. Kana kamu tea ma', nakana natongolia. Kana inungi nai' nutugeang. Tea antu Bintang Tujuh pamari dangngala ulunnu pangngamaseang anu. Ka'de' kana antu nia' pa'balle pamari garring anu, mari ngaseng tau garrinna pa'balle. Ternyata iya tonji injo nikamaseang antu mari. 10 ko pa'balle, punna rua ja nikamaseang, rua tonji antu mange, punna tallu ja nikamaseang, tallu tonji antu mange. Punna se're ja nikamaseang, se're tonji antu lammari, injo maraenga tena nia' mari. Kilangngere'mi? Iya. Makanya tayangki kamaseang. Antekamma nakkulleki nikamaseang, appasa'-pasa'biki ri Na'bita. Assalawakki. Insya Allah. Bagaimana kunonya kehidupan orang tua dulu, tapi alhamdulillah, lompo pangngamaseanga. Bagaimana canggihnya kehidupan orang saat ini, tapi kucini' dattuluki pangngamaseanga. Nibeta gayaji nenetta, Pak. Tapi nabetaki pangngamaseang. Nakukanaki beta gayanaji, kabuttinamo ba'bainea nipare' conto. Punna ba'ratta siagang ba'ra'na nenetta bella memammi. Kibeta gayai. Ka ba'ratta katte pammoneanna lagi nacanggi. Ih, skincare, skincare, kagamma-gamma nupore-pore ngaseng pammoneanna, Pak. Skincare. Oh, kaka' jala tongi taua, ta'la'bisi bilangang sa'bu. Punna tau le'leng ampake tattallung allo nala'busu'. Kerotki dikkerikki, jari naje'neki. Iya, injomi. Na injo nenetta riolo tale'bakke muntulu' kammaja injo kodong, ba'ra kunyi'ji, ba'ra pipa. Tena tonja injo riolo totoata nu mantang naung santa' punna nia' tonja jodona. Tojeng. Na jai tonji kamma-kamma anne a'da'bu ba'ra'na te to, nissinga dalam passuroi. Pamalla'-malla' pole tanja'na ba'ra'na. Appikkiri pole tau assuro kana-kana ba'ra'na memang anjo la'busuki injo panggappa-gappa. Kamu cini' ba'ra'na na bura'-bura'ne ca'di panggappanna anu minggu, nakana lelele. Lalla, la maju. Iya, gila kebo ikatte la allang. Alele. Pore minjo ba'ra' katte sessa punna sattu narima, ampa iya jang keboki kalenna. Katte kallang ri pokoknya jauh, ya, mari-mari kok. Sessa jang. Na injo nenetta riolo ba'ra' pipaji napake nappa'lingu-lingu tau rungka. Ale? Bahkan riolo tau loloa nipassibajiangi, Pak. Nipa'beserangi, na ba'ra' pipaja. Tale'baka pallangngere' kamma-kamma anne baine make skincare na nipassibajiang. Iaji passibaji bura'nenna ka nginrangi skincare. Iya, tuh. Angngapa riolo naheba' kamma pangngamaseanga? Karena nene'nu riolo manna ba'ra' lanapasapu, nau'rangi ro Karaenga siagang Na'bia. Iamintu namana ba'raka riolo nia' doanganna. Karena memang agamaya sibaji-bajina panggaukang-panggaukang niaka doanganna. Toh? Bismillaji riolo nenetta, "Bismillahirrahmanirrahim." Nata'gala'mi injo ba'ra' pipana. "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi." Lakuba'ra'-ba'ra' minne. Ba'ra' pipaku. Kunijalling, kunitoa. Aduh, aduh. Biasa la rinringang. Ata Karaeng. Mamuji. Mamuji-muji ngaseng. Oh, deh. Barakka'. Oh. Barakka'anna Muhammad. Jari baca. Le'ba' natui nampa napasapu. Anjalling nituaki pole. Antu punna nijalling jako biasa-biasa. Mingka punna natuakko pole, kanuratianna pe anjalling. Alelelele. Battu angkana maloko, otomatis nijallingko kan maloko. Injo heba' punna bella mako penna nikananya, "Riporena barang." Minawami paccini, minawami panjallinga. Nampa injo naremoa riolo, ka teai bawang ata, Pak, Karaeng pole. Ka ata Karaeng namba ngaseng. Aduh, duh. Punna anjari injo kananna nenetta riolo napake ba'ra'na, anu napa'lingu-lingu Karaeng siagang ata. Tena nacini' kana bos kamandang, kamandang bos lingu ngaseng. Anjari riolo. Pangngamaseang. Ya, ajakki supaya biasakan kembali ini bismillah, salawat, punna nia' lagi jama. Ditaroang. Taji intu apa anne ri lino anne punna niaki injo arenna Karaenga siagang Na'bia ilalang jama-jamanta, insya Allah ri ahera' baji' tongi tanggung jawabna, a'barakka' tongi inni ri lino, Pak. Punna tena ilalang areng Karaenga siagang Na'bia ri jama-jamanta, kan tena tong pangngamaseang lagi taya. Na lalang sare wassele jama-jamanta punna teai Karaeng. Toh? Antekamma lanasareko wassele punna nukaluppai Karaenga, tena tong nusa'buki bayuanna Karaenga. Maka basmalah dan salawat jadikanlah punna paeng jama-jamang a'jari pangngulu jama-jamang. Punna paeng kana lanukanang a'jari pangngulu kanai. Punna lappanggaukangko a'jari pangngulu panggaukangi. Insya Allah, kanannu, jama-jamannu, panggaukannu akan ada Allah dan Rasul di dalamnya. Mesti nia' pangngamaseang kigappa. Insya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Muhammad. Nai' isse arenna almarhum, areng lengkapna? Karaeng te'ne, nai' areng anunna? Pattarannu. Pattarannu Karaeng Te'ne. Saya dengar usianya kurang lebih 84 tahun, kurang lebih. Kenapa dikatakan kurang lebih? Karena memang tidak ada yang tahu pasnya kalau usia masa-masa itu, Pak. 80 tahun yang lalu tau lassu, anu tena tau cata' rattu nalassu. Maka 99,9,09 lagi persen orang lahir di tahun 80, ndak ada yang pasti hari ini cocok KTP-nya dengan tanggal kelahirannya. Karena sallopi poeng ri lino nampa niparekang KTP. Mae poeng niparek KTP anu napusingi poeng capil. Ka ia nikuta'nang, ia kuta'nang to. Nikana siapa umurutta, Bapak? Nakana siapa kami injo punna rettuna nia' japangku lassu. Kada capil. Inai intu umuru' saudara? Nakke perlu kuta'nang. Karua siagang. Nakana anne mo paeng kuta'nang, kappangka'ja antu. Nikuta'nammi injo nagang, "Siapa anne Bapak umuru'?" Nakana, "Ih, Masa ganya antu kare-karena. Ale, ale. Nakana Wa Capil, "Ale, tasseremi mae karena taung sikamma nia' Japang. Antama'mi. Katte 31 Desember, katte 1 Januari. Karena beda siallo mo." Anjarimi intu KTP riolo 31 Desember, 1 Januari, paressang. Jai-jai kamma intu. Kussing appikkiri' patanna lagi umuru' tanassing. Nakana Capil nakke lanupusingi. Anjami, jari nitasse-tassere'mi mae kurang lebih 84 tahun. Tahun. Tapi itu usia kalau 80 mi kepalanya nu hebat, Pak. Nakke biasa kukana, punna nia' tau nisare umuru' siagang 70 taung ri lino, na tena kulle salama' ri ahera', tau rugi, Pak. Nakukana rugiki, ka sallo nisareangki wattu ri lino pasadia bokong, angngapa nakkulle tena naganna' bokonnu numate? Nasalloja wattunnu. Na'bita lagi 62 taung, 6 bulang, 22 allonna ri lino pa'nassa bokonna. Alhamdulillah. Dijamin masuk sorga. Jari minne umma'na Na'bita punna nisare mako pengumuru' rateanna Na'bia na tena pole nabaji' bokonnu mate, tau rugiki, Pak. Jari nakke antu kukana, teaji antu tau salloa ri lino upa' ri ahera', tau jaiaji amala'na. Manna pembodo umuruka kakkulleki salama', alhamdulillah. Apalagi punna salloki pa ri lino nampa salamaki, alhamdulillah. Iyanjo nikana upaki ri lino kala'bu umuru'na, upa' tongi ri ahera' karena salamaki antama ri suruga. Ini kana upa'na taua upaka karaeng sallona naung ri lino nakasette'nena lino, nintamaki pa ri suruga. Iya toh? Percuma tonji seng punna nikana la'bu umuru' nampa ri ahera' lapanra' jaki, Pak. Karena kicini'mi ri kamma-kammaya anne, jai tau toa tena napila' toa kaluku. Pila' toa pila' kendi-indi. Nakke gassing kukana, sadara'mi toa-toami. Apa pole lanutayang punna toa mako nutea toba? Punna tau rungka tea toba, Pak, nia' parekanna ma toaya. Betul? Punna tau toa tea toba, tena oloanna maloloa. Jari tau rungkaya paeng punna nipainga' natea toba, ibarang toai natoba. Mingka punna tau toa nipainga' natea toba, maka apa pole lanitayang? Tidak mungkin nalolo motere', matea mami niae. Sadara'mi tau punna toamo. Anu reppese' dulu untu' kali'bonga. Jari biasa kukana, punna niassemmo kalea toa, nipassinturu'mi, toama'. Battu angkana-kanaki kana totoa maki' mange. Gau' a'gau' totoa maki'. Angngalleki posisi-posisi tau toa. Tea maki' rokki turu'-turukang ri tau rungkaya kada. Posomi pa'mai'nu, giginnu birinna mami mantang. Nampa punna karene malucca, nia' tonginji dallekana. Namaiko ngapa? Nukana jalle injo rate injo pajoge'na malucca ri kau. Anu malla' jako pa nacini' antu. Nakana nipakamallakki rawa. Appangingi natianggawang akkacini'. Kabirinna mami giginnu mantang cammo. Naele' tonginjo menu tula. Allemi na mudaya injo gassing assisege. Nituju ri biduang ammulingkasaki. Ri kau natuju biduang matennu ja. Katoa mako kare. Iya manjo mae pa'du'du kau ngapa mintu nantama wattue. Barang nia' tongki ilalang wattu gaukang sambayang na battu a'jalaka. Iya manjo mae katte nipilangngai ri naintu mae parallu nibantu kanjo dai sikammangku boyaya kuboli-bolika wattunna minne kupa'matu-matu lakubokonge. Anjomo pikkiri katte, temako anjo mae pikkiri kada nai sengero baluttana apa, ana'nu mo malli kau iya manjo 1 metere' ka 2 metere' mae batei. Iya manjo nakke tampakku. Temo pai kau mae mange jojaro ammalli tana, toa mako. Ahera'nu mako ongkosi. Toami taua, lalomi jammanna, Pak. Rattunta kabaji-bajikanta memang jammanna nibayai lino kalala ninikmati. Mingka punna toa mako kamanna nubelo-beloanta kamma linonu punna toa mako karasannu lagi na minnya' gosok mamo. Pandattukka. Kamanna daging nuballe allo-allo punna kamma antu giginnu ka. Kacucunnu ji la'bu. Tidak ada mo, toami taua. Maka fokuslah akhiratmu, karena biar kau paksa duniamu, tenamo nikmatna punna toamo taua sebenarnya. Selesai masanya. Toh? Selesai masanya. Kilangngeri minjo, Bu. Bu. Duh, natoamo mange injo mange deh. Iya monjo kuta'nang cucunnu lagi mae kenna. Ma' Juma'mi deh, erang to sanna sumbangangku nae. Pantamai kana sumbanganna ri kare. Inne tongko dongkoki tama ri suruga na. Iya, tahu, cocok. Cakkoi nando, nando cakko na buntul ji cucunnu. Tena giginna to, nene'. Ero' tongi make gigi bulaeng nampa toamo. Irannu cucunnu ntia. Karena punna mate giginna jadi palacci baji' tannang. Kamana nupake gigi bulaeng, kamunna jamang tonji ngala'nu tena mamang tommo na matu-matu, tena jaga matu-matunna kare. Jari injo kulle nupaballi gigi bulaeng mae panynyumbangang lalomi na nia' tommo erang mate. Toa maki. Kamana diganti kalia gaya punna toa maki to gaya pakamalla'-malla' mami. Tojeng nakke. Ini khusus tutoa anne, Pak. Supaya semakin tua orang semakin sadar. Sadarakki. Karena semakin tua mati semakin dekat. Bukan berarti rungkaya tena namate. Mate tonji rungkaya. Tapi kan kukana nia' oloanna ia latoa. Ika tutoaya kodong ele, ele, ele. Jamaah. Oh, jamaah. Makanya usia almarhumah ini kurang lebih 84 tahun, sungguh luar biasa. Harapan kita, tidak ada manusia yang tidak punya salah dan tidak ada manusia yang tidak ada baiknya. Maka massing a'minasaki barang manna nia' salanna injo almarhumah, jengangangi baji'na. Kakamma injo. Punna paeng jai kodina, badanniki nipammopporang ri Allata'ala. Jari tenaki kulle tappo' rannu mae ri Karaeng appala'. Insya Allah. Karena injo Karaenga kulle intu napammopporang taua dosana. Punna ia mantong angkirokangi. Kulle, Pak. Gassingi nicini' sikiddi duduji gau' baji'na, mingka karena nia' tonna pacciniki Karaenga ri injo taua. Na gara-gara injo nakkulle nipammopporang dosana. Na sibali'na gassing nia' tau jai dudu gau' baji'na, mingka nia' napacciniki Karaenga ri anu tena nannaba, na gassing katongkokang ri dosa. Boleh jadi. Makanya tena kulle tappu' rannu ri Karaeng. Tingkana, nakke ka takkala jaimi dosaku mae takkala, teaki. Intu bicara takkalaya tu putus asa intu. Senga'ganna injo calon angkana, takkala mari-mari tau kampanye, kamana kampanye tammeta, ya kata putus asa nia. Ngapa nulari tama dattara? Tena pernah jojo tau putus asa, mah. Bagaimana? Keren. Pokoknya tetap semangat. Namanya juga energi baru, tidak boleh mundur. Tetap semangat, kalah menang, Allah yang menentukan. Amin. Hanya mana tettere dulu tau menyerah, nakke takkala mae jai dosaku, ih, takkala jai mintia. Mingka punna nia' tongi, insya Allah, yakinga' manna jai dosaku, lompoangangi pammopporo'na Karaenga. Assala erokki. Betul? Betul. Itu yang penting. Suatu ketika, ini cerita, Pak, sahih. Kesahihannya bisa dipertanggungjawabkan dunia wal akhirat. Seorang ulama Maroko mimpi didatangi Baginda Rasul. Nipauangi, "Maeko ri Makkah. Boya anne taua, namanya si Fulan. Cari dia. Pauangi kana bone surugako beng." Tena natappa' anne ulamaya, ka mimpi pertamaji. Akhirnya besok mimpi lagi. Battumi seng Na'bita, "Maeko ri Makkah. Pauangi anne taua angkana bone surugako." Tenanja pa nayakin dulu, kanampapi. Battui pole dengan mimpi yang sama. Maka keempat malamnya itu, nakana, "Parenta toje' kapang, ka berturut-turut battu." Mami naboya. Dia berangkat ke Tanah Suci untuk melaksanakan ibadah umrah anne ulama dari Maroko. Setelah le'baki rangkaian ibadah umrahnya, dia pergi ke kampung. Naboyami injo ciri-cirina injo taua anjo sesuai mimpina. Dia tanyakan namanya, tanda-tandanya. Singkat cerita, nabuntuluki, Pak. Assibuntulu'na, para herangi. Anne ulamaya herang tong anciniki anne taua. Anne taua herang tong nacini' ulama ambattui. Angngapa naherang? Ka massing tena nantama ri akkala'na, punna akkala'. Anne ulamaya nakana, "Tau kamma anne lantama ri suruga?" Mingka anjo nibattuia nakana, "Tau ngapa na tau kamma nimboya?" Akhirnya sikuta'nammi, "Apakah kamu yang namanya si Fulan?" Nakana monne, "Iya, saya namaku si Fulan." "Apa yang biasa kau lakukan dan apa yang pernah kau lakukan sampai Nabi tiga malam berturut-turut datang memberitahuku bahwa kau penghuni surga?" Apa nakana injo? Nakana, "Ale, nakke sillantama ri suruga. Anu tena oloanna." Iya nakana, "Ba, tallumbangngi a'mimpi, nibauang kana kau penghuni suruga." Nakana, "Eh, sala antu mimpinu. Na nakke mae lantama ri suruga, na nakke mi nanre nipinggawana premanga." Iya. Apa nakke lakuero antama ri suruga? Tale'bakka sambayang. Masigi tale'ba kuonjo. Rumallang tale'bakka puasa. Punna larro kubaji taua. Injo tau suruga. Nakana ulamaya, "Tena, nia' mantong inne. U'ra-u'rangi rong, pasti nia' panggaukang baji'nu napacciniki Allata'ala, sampai mattu anne nisuro mpauangko." Nakana, "Nakke nia' tojeng ja kabajikangku, ingka iya tommi injo." Ah, nakana, "Sa'buki bede, apa?" Nakana, "Nia' tetanggaku ammoterangi bura'nenna, nampa tallu ana'na ca'di. Jari appaki siballa' lalang." Tallu ana'na ca'di, amma'na sitau. Iaminjo nacini' ammoterangi bura'nenna, niaki ri atinna. Nakana, "Niaki ri atingku, kaninaimo langkamaseang inni parangku tau. Punna tai nakke, kuniakkang injo alloa, Karaengku Allata'ala, sikontu apa kialleanga a'jari dalle', kualleangi bagi ruanna, nakke bagi ruanna. Sampai hari ini saya lakukan janjiku. Berapapun yang saya dapat uang, saya kasih dia separuh, saya separuh." Nakanamo ulamaya, "Lele, iaminjo. Iaminjo. Apparuruko." Nakana, "Langngapa?" "Namae bau je'ne' tangkasi kalennu nupparuru." Nampa maeki ri Masjidil Haram. Je'ne'mi, Pak, paruru. Minawang mae ri Masjidil Haram. Nampai nacini' masigi kana ngarru' tojeng, kanampa-nampanna lantama ri masigi. Angngarru' tojeng, tuli mangngarru'. Nalangngere' tau a'baung, tuli mangngarru'na. Kamaki taua tuli mangngarru'na. A'buang takabbereki pole angngarru' injipi sambayang angngarru', rokko' suju' angngarruki. Akhirnya apa? Dia mati dalam keadaan sujud. Masya Allah. Apa hikmah dari cerita ini? Takkulleni angga enteng tau kodia panggaukanna. Mingka tau kodia susa tojengko lantama ri suruga punna tena nussambayang. Buttina anne, pammati nikollinna antama ri suruga. Na'bia mantong battu ri mimpina ulamaya angkana maeko boyai. Ka takkulle antama ri suruga punna tena sambayang. Maka harusnya manna pole sipolong jampotti sambayangi nampa mate. Iya, iya, iya. Itu hikmahnya. Tea tongko singkassi salah pahang ko nukana ngappai. Nakke bannaka mingka insya Allah suruga, na tollang pantama konja. Mana tonto bayo-bayoang anrinni kana mae kupauai kana suruga. Battu angkana jamaah, ini hanya pembelajaran bagi kita yang sudah alim. Jangan pernah anggap enteng seseorang hanya karena kurang ibadahnya. Jangan sampai nia' amala'na nangai dudu karaenga nia' saba' ammukong mimbara' nanggappa hidayah, nakkulle ri kala'busang tallasa'na, nagaukang injo sara'na suruga. Karena memang syarat masuk surga mesti ada kuncinya, dan kuncinya adalah sholat. Pamatinnami nikulle antama ri suruga injo sumpaeng premanga, mesti sholat dulu di akhir hidupnya. Itu hikmahnya. Kilangngere'mi? Maka tea kulle tau siangga enteng dudu ri lino punna panggaukanja. Tu punna battuki ri masigi na nia' tau mempo-mempo ri biring oloanga. Kulle tonji mae nipompo na baraniki kana, "Ui, kade' maeki masigi kusumpaeng anu luara'na ja sabang." Gassing kana-kana rassi na tena nabattu. Luara'na ja sabangi, nampa kuaji'na pole lalang kane muasena. Gassing nakana sarring bambang na tena battu. Kamma monjo. Punna tena nukkulle kana kamma, tena mo kana-kana daripada nusindi-sindiri, nupia-pianderi mange, karena jamai kumpulu tonjo paranna bone naraka. Ih, lele. Kamma tongka dia bone suruga. Karena tena battantu besti. Bah. Na kamma antu pole batenu kana mae ri parannu tau kana nutappu-tappukimi tau naraka, lele. Janganko dulu. Ndak bisa. Banyak kisahnya, cari mi kisahnya, Pak. Orang-orang yang memutuskan orang masuk neraka, justru dia masuk neraka. Kita buka Google, kita cari itu. Orang alim yang masuk neraka. Rata-rata orang alim masuk neraka bukan karena ibadahnya, tapi ucapannya. Karena natappuki taua naraka. Itu dosanya orang alim cuma satu, Pak. Bu, ucapannya punna baranimi nakana, "Kau tala nipammopporang anjo ri Karaenga," itu tidak boleh. Nukana tu cara'de', kenapa nukana tu tala nipammopporang? Sementara Allah mengatakan, "Gafurur Rahim. Rahim." Berarti kau tidak yakin dengan kebesaran Allah, lompona pammopporo'na, pangngamasean. Jangan pernah ucapkan itu kepada orang yang melakukan kesalahan. Tidak boleh. Jamaah? Oh, jamaah. Makanya kukana jamaah almarhumah. Punna paeng nia' kodina barang jai baji'na. Punna paeng jangangang kodina, barang nipammopporang ri Allata'ala. Apalagi anak, ada anak soleh yang seperti beliau, menantu yang soleha. Kenapa saya katakan ada anak soleh dan menantu yang soleha? Satu ji ukuranku, Pak. Saya tidak pernah saksikan beliau sholat. Saya tidak pernah saksikan beliau puasa. Tapi saya sudah mendengar bahwa beliau yang pelihara mamanya. Dan itu tanda anak soleh. Kamana pore sambayannu, rokko'nu, sujju'nu, punna amma'nu nubawang-bawangang, gayanuji. Gayanuji. Kau tidak bisa cium baunya surga kalau kau masuk kategori durhaka kepada orang tua. Toh? Kilangngere'mi? Apalagi punna sambayangnya mae Karaeng Mile setiap waktu, istrinya, puasa di Ramadan, dan pengabdiannya kepada orang tuanya, Masya Allah. Kakamma-kamma nikicini'mi na anaka. Iaji ukurang nikana sukseski beng punna a'jari pengusaha heba'mo. Nikana suksesmi tau ana'na, a'jari pengusahami. Suksesmi tau ana'na, a'jari anumi, a'jari anumi, a'jari anumi. Totoana rumai cini', katena antu nakka'duka. Ih, bah, tallasa'na ro totoana cini', baji'ji pakkasia'na tallasa'. Sing ana'naji baji' tannang, patotoana sala tannang. Sala tannang minjo totoaya punna la'busu' doeka, la'busu' tanaya, tampaka jaranga nibalukang pasikolako. Sikalinnu baji' tannang tena nunrangi. Sanna' tabana. Nya'nyu. Nikana totoa nya'nyu arenna. La'bus. La'bus tana. Nampa baji' tannang ana'nu siagang mintunnu. Oh, sessa jako. Bah. Saya katakan, kalau kau anak yang baik, adalah anak yang taat kepada Allah dan Rasul, mengabdi kepada orang tuanya. Apalagi anak laki-laki. Anak laki-laki ndak boleh putus pengabdiannya kepada orang tuanya. Beda anak perempuan. Anak perempuan beda. Karena anak perempuan itu milik orang tuanya sampai dia menikah. Anak laki-laki milik orang tuanya sampai dia meninggal. Iya. Makanya kenapa kalau perempuan mau menikah harus persetujuan orang tuanya? Paling tidak setuju bapaknya dulu. Karena punna bapakna mangkana, "Oke, sampeamma tanggung jawab." Kenapa pikkulle? Tapi laki-laki, biarpun kau menikah empat kali, kau tidak pernah diminta dulu persetujuan bapakmu. Karena memang tidak ada kata berhenti hubungan laki-laki dengan orang tuanya. Yang tena mana nikkaki katte mole-mole, pattena niboya bapatta. Kattena mantu, "Mae bapaknu tale'bakko nipassareang kau, bainea antu nipassareang, allemi pale anakku, tanggung jawabnya. Paragai, ballengi siti, ballengi ba'la, ajaraki sambayang, ajaraki ngaji, ya, ere antama suruga." Na tena numampu, nakkatamu paragai anakku. Nah, injo punna totoa baji' ri ana' tololona. Ya, teako anjo ciniki bangkana, ka Honda Jazz ki battu, oto pore battu, iami mintungku paling pore, lele. Ciniki, rong, gassing kamana lah, handu tana buntulu. Na rental ji. Otonaji pore kau parengang mintunna, mingka nisuro baca lahandu, tana sengaji. Nabaca sallang alhamdulillahi. Da'din-da'dillaki Fatihana. Pernah saindoi jari otatta. Tale'ba nipikkiri ahera'. Toh, saijin yang penting kulle panai' jai, lele. Iya na doe' banja pole naalle, nasessami ana'nu ri ba'baya. Toh, jangan dek. Iya, bisa apa nak reke-reke ana'nu na bene yang katong bayar cicilan bangan aja tuh. Iya toh. Jari punna lanipassareang ana' beneta, ciniki bajiki. Mampu tidak laki-laki ini menggantikan kami untuk mendidik anak kami, memimpin anak kami, menjadi imamnya anakku masuk surga? Bukan sekadar kammanjo sipasialle bawang, bukan itu. Ya toh? Makanya biasa saya sampaikan kepada laki-laki, wahai parangku laki-laki, kau berani beristri harus berani bertanggung jawab. Kau abaikan istrimu, kau berdosa. Tapi ketika kau mengabaikan orang tuamu, ibumu, bapakmu, maka kau durhaka. Maka battala itu jama-jamanta katte bura'nea, Pak. Bahagiakan istri, mengabdi kepada orang tua. Makanya istri yang paham, jangan kau paksa suamimu untuk fokus kepadamu, karena di hati suamimu tidak boleh hilang orang tuanya. Karena itulah kunci surganya. Perempuan masuk surga kalau suaminya ridho, tapi seorang laki-laki tidak akan masuk surga kalau orang tuanya tidak ridho. Kimengerti? Kilangngere'mi? Hanya jari manna penna rokokko bulaeng. Napattanja' bulaeng tanja'nu bura'nennu. Punna totoana tena najampangi, tena susa lasalama' inni lasso. Punna tena anggappa pammapporo'na tau toana. Itu. Ini bura'-bura'ne. Kan realita ini. Punna benenna garring, pa'balle pore, dottoro pore, balla' garring pore. Sikalinna amma'na garring, leko'-leko' nasuro boyang. Nakana, "Leko' anu mo rong alleang ri boko, leko' apa? Kauasa." Nigusuki mena kabu. Tantang ri akkala. Benennu sanging porea. Bukan berarti takkala benennu mae kodina ampamanu, tenaja. Kalaupun kau bisa bahagiakan istrimu yang baru kau ketemu setelah kau besar, kenapa orang yang membesarkanmu tidak bisa kau bahagiakan? Tau salah mentongi pikkirannu, Besti. Anjo benennu, narima mako gaji na sibuntulu, ngapa nakkulle nubahagiakan? Sementara injo paragaiko, bissaiko, nga'rangngangko, lassukangko, ngapa natakkulle iya? Artiang kata, bahagiakan istrimu, bahagiakan orang tuamu, kaulah anak laki-laki yang sejati. Understand? Yes. You manage. Harusnya begitu. Saya, Pak, penceramah begini, saya juga hadapi tantangan begitu. Tapi lebih riolo nakke kupahangkan benengku. Sayang, jangan pernah kau mau jadi nomor satu di hatiku. Karena urutan nomor satu di hatiku adalah milik ibuku. Wis. Kau tetap nomor dua, sayang. Dalam artian kata, kau senang sama ibuku, berarti kau sudah cinta kepada aku. Biar kau mengatakan cinta kepada aku, tapi kau tidak senang kepada ibuku, cintamu palsu. Aduh, duh. Kau suka sama anaknya, tapi benci sama mamana. Ya. Omong kosong. Cinta pura-pura aja. Betul? Ah, akhirnya dia paham. Dia buktikan kalau saya mau disayang suamiku, saya harus sayang mamanya. Karena kunciku tong injo antama suruga makku kodong ridho Allah biridho walidain. Injoi kuncina. Punna kau bainea, kuncina surgamu injo, wa ta'at zaujaha. Yang penting baji' mako kau ri bura'nennu, suruga mako. Anjo ga'gana agamaya batena ngatur, ingka katte anaka, punna bura'neki, rellana pa totoata naki kulle tonga matu-matu sambayanta, puasata, apanta. Makanya kerjasama yang baik dibangun dalam keluarga. Kamma taua, punna teai se karemile pare kopi, benenna seng parengi kopi matoanna. Punna teai karemile soi, benenna seng soi, anjomi ga'ga kami. Pare kami cek. Netto mintu nakana, "Elelele. Kajena jentu sari'battannu, suro menjun mange. Sari'battannu mange." Ih, kulle, Bos. Punna ikatte intu namange totoata, ikatte intu paling nanilai baji'. Betul. Kamma janji ukkuranna, ja teako kau rannu injo ana'-ana' tenaya nabattu totoanna punna garringi, ka tau tena tu kapang narassi dudu atinna ri kau. Pandattokka. Kade' nangai kau tunjongi nanna boli' kalenna nampa nana paraka'na garringa. Jari ukkurang tonji intu. Maka bahagialah anak yang sering dikunjungi orang tua, karena itu artinya orang tuamu adalah sesuatu di hatinya untukmu. Yo. Ka punna nampa battu mae totoanu ri balla'nu, namang tanja'nu tabaji'-baji'. Akkana ca'di-ca'di pole, kana-kana, "Nia' miseng iya, Amma'." Iya, ini bisa iya, Mak. Apa ada sampai lana lollong saya. Nucini' miongi. Allollong buku-juku. Tau pakammai ko. Injo parakai paboya doe'nu. Injo parakai injo bura'nennu. Iya doa-doakang injo tau massikola, angkana naku sikola ana'na matu-matu. Iya injo. Apa lanalollong poeng punna lammotere' ka tau toa? Nuballianna golla 5 kilo, nunaparui. Nupa'si mo aya'na minte. Bajiki mami bate nuppau gassing kana'na nalollong na tena munungnge'mo. Punna gappa ana'na nalollong, ammode mamo nunggappa seng. Akkala mo manglas. Astagfirullah. Iya. Ante angkata kau baik-baiklah sama mertuamu. Seperti itu. Yo, ini. Di siapa ki sari'battang tadi? Yo, anak tunggal. Anak matu-matu maki katte jadi anak tunggal. Katte mantong sari'battang tala mate pole. Iya, matu-matu taua karena jai anak tunggal. Iya, poeng kale-kalenne, poeng tena maraeng totoa, ngapa minjo totoa? Iya, kudu. Panti jompo. Katena na napa'letteki punna tea anjo ana'na. Anu baji' dudu ja kale-kalenta le'ba' mange pole, na mintu tunggal tolo pole, eh. Nampa baji' kamma janne mae ri matoang ale, anu sanna' baji'na di. Cocok. Anjomi. Tapi insya Allah, pengabdian kita kepada orang tua itu luar biasa. Suatu ketika, ada sahabat yang meninggal ibunya, apa katanya Nabi? "Pintu surga sudah tertutup untukmu." Wis. Nakana, nakana injo sahabaka. Taero' mae ri neraka tu. Nakana injo sahabaka, "Maksudnya apa ya Rasul?" Selama ini pintu surga terus terbuka lebar di saat orang tuamu sakit. Terbuka untuk kalian anak-anaknya. Tapi sekarang setelah meninggal ibumu kembali tertutup pintu surga. Kau harus berjuang lagi untuk bisa masuk. Sangking nilaina antu Karaenga punna nia' ana'-ana' na parutusu' totoanna punna garring, ka suruga anu sannamo tassungkena antu. Luar biasa. Ai, ka riolo injo sahabaka punna nikana tau toa na kabura'ne anne, Pak. Beda intu riolo sahabaka punna baine, bedai. Tidak ada itu kisahnya perempuan yang sudah bersuami lalu ada ceritanya kepada orang tuanya, itu kisah-kisahnya tidak ada. Karena memang kalau kisah perempuan dulu hanya kisah pengabdian kepada suami mi. Beda anak laki-laki, semua kisahnya ada. Mana pun nia'mo bainenna anjo riolo sahabaka, tetap ada kisahnya dengan orang tuanya, karena memang laki-laki itu dengan orang tuanya tidak bisa putus hubungan. Ada salah satu sahabat namanya Muaz. Ini Muaz. Tinro injo amma'na, lantang bangngi, tinro tongi Muaz. Akkioki tiba-tiba amma'na, "Muaz, ambilkan mama air, Nak. Mama haus." Nalangngerek bayo-bayoa anjo Muaz sipakkio'na amma'na. Mulingkasa' nai'. Nakana, "Oh, ya Allah, mamaku mau air." Langsung mae ngalle je'ne'. Napare kaca. Dia masuk ke tempat tidurnya mamanya. Battu mae anjo ri pattunroanna amma'na, mamanya tidur lagi. Tena tonna naronrongi amma'na, tapi tea tongi lette' ri pammentenganna. Anjeng tommi menteng. Nata'gala' kammanne anjo kacaya. Ka'de singara' pannambangung amma'na, singara' tommi nagio'. Bayangkan. Akhirnya mamanya bangun sebelum subuh. Amma'na lannasa' tong, "Eh, Muaz, apa yang kau lakukan di sini, Nak?" Nakana, "Eh, mamaku, tadi malam saya dengar kita berteriak memanggil namaku untuk minta air. Tapi pas saya masuk, mama tidur lagi. Saya tidak mau ganggu tidurnya mama, tapi saya juga tidak mau mama bangun, lalu mama menganggap saya tidak ambilkan ki air." Anjeng tommi menteng, ka'de kamma-kamma anu natiriki je'ne' amma'na. Wah. Nakana kamma cilaka kana je'ne' nampa tinro pole tau lanynyessa-nyessa ana'-ana'. Tapi bagi Muaz, belum seberapa punna mentengi na'gala' je'ne' demi ibunya. Kamma tong sumpah nakana Karaeng Mile, "8 tahun saya pelihara mamaku, belum seberapa, belum sebanding dengan setetes air susunya." 8 tahun ini parakai ri ana'na, tapi itu belum sebanding dengan tetesan keringat darah di waktu melahirkannya. Rasa sakitnya luar biasa. Teai antu nubaji' kasia'na antu mana. Anu, teai antu tugasa'na benea, kanu tenamo ne'ba bene ero' ammana. Sitojeng, ka teai jama-jamang ringang tau. Katte injo lagi taintaji terasa' nakingngarru'. Telele. Kama'mallang injo kodong ngarru' lanri WC-a, kada, "Kare sarengku minne loe." Kama'mallang. Injo istrimu pingngappa minjo mana. Anu teanaji tu konrareng, kamana konrareng a'manaji. Nakana percuma jaki akkonrareng. Mingka ka'de angkana nia' mantonga baine tu jarra' mana, yakin attena mondi'nu. Tantumi katemi mana ri bokokanna nikau. Mingka alhamdulillah. Tapi itu pekerjaan berat, Pak. Temo mana'na, baru hamil saja mamamu, nampai lili bulang, kanu temo pato, kanu kayak banyak pakkasia'na antu minro putar paccinna me. Mana nu bau botto ngaseng nara. Bura'ne napa botto ngaseng nara mange, bura'ne kuttu pe je'ne. Ih, lele. Terpato. Injo. Tena nasebanding punna nikana mae 5 tahun, 10 tahunji nuparakai amma'nu. Karena orang tuamu itu bukan cuma memelihara kau 10 tahun, Bos. Sampai 20 tahun kau, bahkan kalau kau anak laki-laki seumur hidupmu, orang tuamu selalu berharap kebaikan untukmu. Doanya untukmu. Dan saya sampai hari ini masih bisa rasakan itu, Pak. Saya biar diundang ke mana ceramah, Pak. Makanya jai kuta'na, "Uas Lawang, kenapa Uas Lawang itu tidak pernah kedengaran mau ceramah di luar daerah?" Bilang, "Di luar Sulawesi." Saya bilang, "Bukan saya tidak mau. Sampai hari ini mama saya belum izinkan." "Jangan mako, Nak. Sini mako." Ya, punna benengku injo nikuta'nang iya kanu. Mana anjo umma ri kampong Bosi Peloro kamae nakana. Aku ridho kepadamu. Itu samplona. Kenapa bisa begitu? Demi doang. Sessa ya. Yang penting bawa pulang uang. Tapi orang tua ndak pikirkan uang apa dan berapa kau dapat, Nak. Di otak orang tua, penting sannang kau salama', Nak. Makanya biasa dipanggil ke mana, appikir ya, "Tena mako, Nak, deh. Kulangngere' injo mae ricu mae kamponga mange." Makanya waktu saya saja ke Balikpapan ceramah, nu sallo apa kalakana, kukana apa, anu kampong sannang, Amma. Oh, baji' injo be Balikpapan, kota anu mento. Kota bersih mange, bersih mentong intu Balikpapan. Apa bena kana perang allo lampallo pale na. Kono sipattanji motere' memangji. Kalau sijanja manjo kappala tau sijangang motere' ma. Peduduji. Itu pun baru saya diizinkan. Mama kupaeng, tapi le'ba' acara nu motere' mo. Sangking napikkirinta injo. Itulah mama. Oh, kalau istri gale, aduh, basi pilo lagi punna doe' na nasuro maju, maju sayang. Aku di belakangmu, be. Carita mata. Biasanya tuh beda memang, beda. Karena kenapa mama begitu dalam kasih sayangnya kepada anaknya? Karena siapa kesalloang ri lalang akkalengki? Pirang allo lalang ri battanna amma'nu ngisuki cera'na. 8 bulan sampai 9 bulan ko lalang ngisuki cera'na amma'nu. Maka pasti siallei lalang nyawanu na nyawana. Itu yang tidak bisa dipungkiri. Di jamaah? Oh, jamaah. Jangan pernah mau durhaka sama orang tua. Orang tua. Lanjut. Hampir 9.30. Tambah-tambah sambalu. Jadi yang masih punya orang tua, jangan kau siksa orang tuamu dengan kerinduan. Jangan. Jangan kira kau bilang, "Saya ndak pernah durhaka sama orang tuaku, Pak Ustaz. Tale'bakkaji nakke kusekkeki, tale'bakka kujai-jai kanai." Ka tena mentong nule'ba' nutoa. Tekamma lanusekkeki kada le'ba' kusibuntulu'. Ah, omong kosong, carita mate. Nukana injo nupakkanai pi totoanu nudoraka. Ketika orang tua rindu ingin melihat anaknya, lalu kemudian kau sengaja untuk tidak mengobati rindunya itu, maka tetesan air mata kerinduan ibumu itulah tetesan durhakamu kepada ibumu. Wahai anak laki-laki. Makanya istri yang baik ingatkan suamita, "Dai, siminggumi, tenaki mae ri amma' be. Nakkoki sallang nakidosa seng. Tena antu kimuntulu' suruga deh. Ah, anjo baine baji' kammanjo. Iami baine kammaya punna kammanjo batena, parallu nipertahankan anne. Jangan pernah digandakan, apalagi mau pergantian pemain, jangan. Pertahankan. Karena barang langka anne. Barang langka, Pak. Banyakan perempuan cemburu sama mertuanya. Kebanyakan barang langka anne punna nia' baine kan, deh, 1 minggu mi. Apa ki jengok mamatta, eh? Siapa tahu tidak ada uang belanjana. Woi, barang langka anne. Kamana boya ko belum tentu nia' poeng paling sangkammanna mah. Engka punna janjo mae mintu cemburua ri matoanga, usanna mantu jajina lumarakka. Anu manammuko sikarung anggappaja. Iyo, kanu kebanyakan kamma-kamma na ba'bane cemburu ri matoanna. Kalau rajin suaminya kasih anu baik orang tuanya, anu jana buntulu. Alele, na kammane terus nakke anne saingang ma'nu, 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 ma'nu. Takkala sagangku ma'nu tinro. Wah. Apa tosseng nukkana kamma sayang? Natenanya najaingangai kau lagi makku ni kau. Kau 80.000, mamakku 20.000, ka 100.000 tonji kudapa. Anu hebatmo sayang. Erokko takkala kuputaraki, kau 20.000 ya 80.000. Takkala rapa-rapamo naung pinsang. Jangan kau cemburu dengan apa yang saya berikan ke orang tuaku, kan tomminjo poeng tena tonja na siapa saya. Saya tahu kewajibanku kepadamu. Saya juga tidak berani kasih makan orang tuaku kalau kau tidak makan, sayang. Tapi tea toko nguadudu, sayang. Karena erokko tattai-tai, jambang napakamma besar, nampa makku tena suro parutusu, ya lale. Pore-pore ko, sayang. Ndak boleh. Jo, bilang rini. Jamaah. Pak. Oh, Bapak. Jangan pernah di hatimu ada yang mengalahkan ibumu kecuali Rasul kalau manusia biasa ji. Bos, komandan, atasan, siapapun yang kau bandingkan dengan ibumu. Seandainya pun kau duduk dengan Pak Jokowi hari itu, lalu mamakmu menelpon, terima teleponnya. Dan terima dengan baik. Mamakmu bertanya, "Assalamualaikum, anakku tersayang." Jawab dengan senang hati, "Waalaikumsalam, mamakku tercinta." "Sibuk ki, Nak?" "Insya Allah, demi ibu, ndak ada kata sibuk." Itulah jawaban anak. Teko kana, teko telepon, sagang Pak Jokowi ni. Injo Pak Jokowi lah pantam ku suruga. Iya. Pak Jokowi. Tau-tau riakkala. Telepongan ne. Iya mene rellana ne nukkulle gappa suruga. Toh. Jangan dulu menelpon-menelpon mama sama bosku. Bos apa mi kare? Na gara-gara bos ja nupangangka mallakkang na amma'nu ero' nutolla' talipon. Kau terima saja. Punna larro bosnu, pecaki bosnu. Bikin sejarah, bukan anak buah yang dipecat, anak buah pecat bos. Ale. Kasih tahu bosmu, bos, hubungan kita hubungan kerja. Kau gaji saya, saya bekerja. Betul? Seandainya saya tidak kerja, tidak mungkin kigaji ya. Berarti manna kisare anu baji', karena tong tenagaku kialle. Tapi ini yang menelpon, inilah surgaku yang tidak pernah menuntut apa-apa. Bertahun-tahun nabissai, naparakai. Tena le'ba' pala' gaji ya. Inilah mamakku. Supaya paham tau injo bosnu, gassing ka bos doraka tu ramma'na injo. Bah, punna bosja, Pak, gampang ini sambe. Tuh, pecaki bosku hari ini karena saya punya kinerja bagus, jai bos antayang. Ya, betul. Apalagi saya anak yang dicintai mama dengan doanya mamaku, nu jai bos angngaya. Kupecakko nello bos, saya bisa ganti bos lain besok. Tapi punna ammakku pecaka, takkulle nyambai amma. Apa? Lanyambai ko amma? Nyambai mako, narannu bapaknu. Ndak ada sejarahnya kita bisa ganti mama. Ka bos, jakkulle disambai bos ka. Numallakkammo tanggappa bos, na tau cara'dekko, tau nia' prestasinu. Anjo sapedaya tena uta'na nene' bosna. Iya, tahu. Mallakkamma lampa bosnu. Jangan kau bandingkan bosmu dengan mamamu. Tidak boleh, mama anne kodong. Dan tidak boleh kau berkata sibuk kalau mama yang menelpon. Tena lagi nabaji' pakkasia'na keadaanna tallasa'nu, ta'lalo lapori ri amma'nu supaya dia tidak pernah merasa sakit hati memikirkan kehidupanmu. Baji' jako, alhamdulillah, baji' ja, Ma'. Katte iya, Ma'. Sehat jaki. Gitu. Mattali telepon amma'nu. Ayo, telepon dulu, mau saya mama ini susah tallasaka. Ih, tau apa? Itu nu susah, kurang ajar, kurang mati. Silakan. Ya. Kau bikin senang ibumu, Allah bikin senang hidupmu. Betul. Saya waktu mengisi maulidnya Kodam baru-baru ini, saya katakan kepada Panglima, "Komandan, seandainya ibuku merestuiku, bukan komandan yang jadi panglima, saya yang jadi naik panglima." Saya bilang, "Betul, Komandan. Tapi karena ibuku tidak merestui, akhirnya saya tidak jadi tentara. Karena kalau saya dulu mendaftar tentara, Komandan, lihat bagi kenyataan. Fisik saja, saya lebih tinggi dari komandan. Aku tinggi yang di panglima. Toh, saya lebih tinggi, Komandan. Jadi kan, seandainya dulu saya mendaftar karena ada ridho dari orang tuaku, mungkin saya komandanta. Ini saja hari tidak jadi jadi tentara. Nah, 2,5 bintang pangkatku. Kenapa? Karena dua bintang di bawah, saya di atas. Saya sudah 2,5, belum pak jadi tentara itu. Seandainya saya jadi tentara, sampena bintang tujuh dapat. Dalam artian kata, saya mau sampaikan ke komandan bahwa ridho orang tua itu penting. Cita-citaku dulu mau jadi tentara, Pak. Tapi orang tua takut saya tinggalkan. Karena orang tua berpikir, "Rua jako sari'battang, Nak, kau pasti lolos ko kalau mendaftar kontu." Karena arengku nakke riolo nunangai Soeharto, Supardi. Sudah ada memang ciri-ciri bahwa saya bisa jadi panglima, Pak Supardi. Supardi kan masih biji Soeharto. Supardi namaku. Waktu sekolah, mau mantoa jadi tentara. Ini fisikku cini. Sampai hari ini masih modis, ndak gendut, ndak kurus. Tingginya luar biasa, gagahnya lumayan. Itu potongan-potongan panglima mentong. Betul. Tapi mama saya bilang, "Nak, kau jadi tentara, kau jauh bertugas, mate tena nucinika, nak, garring attakkullea nutoa. Di sini mako dua jako bersaudara, kalau untuk sekedar makan masih bisa ji itu kalau dua jako." Saya katakan dalam hati, kalau memang tidak ada restu, untuk apa saya paksakan diri? Karena biarpun saya jadi apa, kalau tidak ada ridho dari orang tuaku, tidak akan berkah itu. Saya ikuti mi maunya. Rinni tommo mae kalu-kalu. Tapi alhamdulillah, kalau Allah menjanjikan bahwa kau jadikan orang tuamu hidupnya raja, Allah jadikan hidupmu raja-raja, dan kau bahagiakan orang tuamu, Allah bahagiakan hidupmu, maka kau penuhi kebutuhan orang tuamu, Allah juga mudahkan kebutuhanmu. Alhamdulillah, ternyata itu terbukti pada hidupku. Tidak pernah jadi tentara, Pak. Tidak pernah capek latihan, tidak pernah capek pegang senjata, tidak pernah capek hormat-hormat. Tapi seringa dapat uang dari tentara. Iya, toh? Seringa dapat amplop dari tentara. Satu kali ceramah depanna tentaraya, kubeta injo hormaka sibulang, Pak. Iaminjo nikana pangngamaseang minjo, karena riolo ku lebih kupentingkangi emmakku daripada perasaanku. Makanya Allah memberikan balasan. Betul? Betul. Seandainya tena kupilangngeri nakululusu, nanikiringa manjo ri daerah konflik. Nampa nakke dallekang duru, nampa peluru tena naung rupa tau. Peluru kamana tu gammara nalappo. Ih, kulle abangku nitembak nakacikoro'ku sokolo. Nakana pole ammakku, "Untu' mamae kuburang, ka tau tea pilangngeri tu, matemi ja." Matemi ja. Injo nukeroki. Ale, tau nitunrai ku ri tau toa. Nauzubillahi min Zalik. Zalik. Sampai itulah yang saya amalkan juga sama orang tua, saya ajarkan juga ke orang, saya ajarkan ke anak-anak saya. Saya katakan ke anak saya, "Saya tidak pernah nuntut kau mau jadi apa, Nak. Karena hidup itu adalah takdir. Biarpun setengah mati saya berpikir, takdirmu tetap takdirmu. Dan saya bangga, yang penting kau bisa baik sama mamamu, pilangngeri ma'nu, nujagai sambayannu, Nak, bajiki agamanu, mana goyang kau beca, saya bangga. Tak apa-apa, Nak, biar kau jadi pegoyang beca, yang penting kau soleh, baik sama mamamu, daripada jadi orang kaya nampa ma'nu jadi pembantu, Nak, saya tidak mau. Untuk apa juga mati ki ndak ditanya, bilang apa pangka'na anaknu. Mati ko ngasengji ngaji anaknu, sambayangji anaknu, injoji. Lanraji kammanne, wabillahi taufik wal hidayah. Mati maki. Tojenga. Natena nutappa' tayang mami. Natai katte riolo nakke. Natena nia' riolo padaki. Intinya para mateki. Tenaja nakusorongi tau nampa nakke ri boko, teaja. Tena tau sanging tau aja nasorongi ri boko dudu, ka tau pore dudu kau. Alele, pore nakke tenaja, Pak. Intinya, punna bicara mate tau semua akan mati. Dan tidak ada pi yang dijamin masuk surga ini, Pak. Tenapa. Nakke pore pau dallekanta anne tena tompi arengku ri suruga. Tenapa natali-talipongang mae pajagana suruga anne. Karena lolosmi arenta, Pak. Attantungangammi boliang kana nomoro 1, nomoro uru'na 02. Tantumi injia. Tattannami fotona. Ya mami nitayang tanggal 27. Punna lompo nyawana ra'yaka ri je'ne' pontona, ro'ro intama. Kan begitu. Mingka punna bicara suruga taua, anu tenapa anne arenna anne mata daftar anu punna je'ne' hadir kalloe. Termasuk nakke paccarama tena tompi. Tanuassenga poe, mingka lolos ja tena. Makanya ni usaha teruski anne. Baruki berusaha ini, Pak. Punna maksimal usaha iya, la haula wala quwata illa billah. Illa billah. Katte mae karaeng paturusan kodong kale battoma usaha. Dan kalau orang berbicara takut masuk neraka, Pak, tidak sebanding ji rasa takut dengan rasa takutku. Na katte intu mae kappilangngeri jaki carama, tena jaki siri'-siri' punna antamaki naraka. Apa nukasirikang, nupilangngeri mantonja carama. Patoa-toaja kupeng punna carama taua. Jari punna antamako naraka, tena mantonja nusiri'-siri'. Ingka punna pacarama antama naraka, mate siriki. Cocok. Lampapiki antama ri naraka, nanjo nicaramai lalang kana, "He? Salah masukko, Pak Eko." Lantamaki, mate siriki, lammotereki tambaremo. Annemi situasi ri ahera' punna pacarama antama naraka, nu sessa. Anterapa nitunu nammutu napakamma siri'-siri'. Anu nia' ngaseng injo rampi'na injo biasa nacaramae ro'-roki. Nakana iya mene cilakaya, kau ustaz naraka, Pak. Nampa iya tau mae ningangai naik punna carama. Iya mene nakintama ri naraka, ka ustaz naraka anjir. Anu mate la niro'-roki, jadi katti punna mate. Iya, tidak mau makan. Le, le, le. Iya. Anjoji. Makanya tidak ada jaminan. Karena tidak ada jaminan, berusaha ngasengki, insya Allah. Berusaha ngasengki. Deh, berusaha dengan sekuat tenagata dan sesuai kemampuanta. Persembahkan yang terbaik kepada Allah. Allah. Ada rezeki, jangki gigil, berbagi. Ada posisita, kekuasaanta, pangkatta, mudahkan urusan orang. Itu ji saya pesanku. Siapapun nanti yang dikehendaki Allah menjadi pemimpin, manfaatkan kesempatan itu, mudahkan urusan orang. Kaya tommi injo kau, amala paling akkulle nugaukang punna jari penguasako, memudahkan urusan orang. Ka punna penguasa intu ka tenamo tang lomo-lomo toh. Iya ji. Anjo punna nia' niurusu' nanjoki mae nipimpong kiri kanang. Tunggu dulu Pak Anu. Pak apa sih? Sikali nia' Pak Anu, nakana, "Oh, ada sama Pak Anu, anu, Pak." Pateta nupimpong kiri kanang. Cappa'-cappa'na nakana, "Adakah uang rokok?" Nah, ada riolo nupau. Anu sallamo pun uang rokok ja. Siminggu nupimpong, kade kaluruji pale. Oh, nusessa tau maki kiri kanang, appasadia, appasadia, nampa ujung-ujungna wani piroji. Anu sessa jaki. Na punna nia' penguasa kamma injo nyessa-nyessa ra'ya' punna naurusu' tau, tae mantonji jari salama injo. Tojeng, mingka punna nulomo-lomoiang taua, lele. Apa intu kiurusu' Pak Anu? Sini. Sini duduk. Te, kamu jadi. Mai, mau kutanda tangani tere. Ya Allah, mudah-mudahan lomo-lomo intu kiurusu'. Punna nia' tau nuurusu' ising mae apa? Doakangi pole, punna parallu poeng kale'ba jinne cair dana-danaya mange apa, gajia. Tabe', na mae injo intu ri kantor anu, boya anu, anjo tambang bali bensin. Kan wargatan, ri bawah tamaki, naro'no maki. Cocok. Bagaimana, Gareng? Tajuntu tolo biasa, na tena mo nerki nangai tau. Ya, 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 betul, harusnya betul. Begitu, angkapa tomako pahala, nangaiko karaeng, nangai tomako tu jaia. Ya toh, mari ko anjaba, sanging kana-kana baji' nilangngere', baji'na antu kau tulleia anjaba, deh. Tena mantonna le'baki nasusai mari. Itu ji. Kelebihanmu jadi penguasa. Selain dari itu, tenaja. Ka punna janjo kahebakkang jadi penguasa, kamanggennu mate naung tanipangaliki mako antu. Rawa ri kuburu' ka battu malaekaka tena nagara palang-palangko kuta'nangi ka bapaka. Alele. Mana peng bapakna bapa nigaratta? Mana buka? Mulingka sakone ngeo mo na naremo. Mana peng bapakna bapaka? Tena mo punna mate maki. Injomi, jadi manfaatkan memang itu. Toh, selama kita masih bisa dan mampu, kenapa tidak, Pak? Insya Allah, sikamma manjorong, 9.30 mi. Tena panggung nganre nih. Supaya nakutia ro nganre, ka punna le'ba' nganre, tala pa'biangki mari ceramah. Ya, langsung mae kamma lembempo. Nia' tu alasan toh. Iya, iya, cocok. Mungkin nganre rodong. Jadi, kana tunggalaki antu, tena tu tau kipattuangang doakangi matta. Tena tu takkulle kipattuangang parutusuki bapatta di. Apa kikiokangi bapatta kan kaeng, kaenta. Toh? Jadi, kipangi banetta, kaengku injo. Kaeng kukaluppai, apapun kaparalluanna kaengku nakupenuhi, dukung sayang. Karena tena ana'na naharapkan maraeng selain saya. Insya Allah saya dukung, maka tena tongang tu nanibage tanaya sayang. Untuk ngelengi. Tena tongang nanibage. Kale-kalen. Jadi dukung ma. Iya toh. Kamanang tu kale-kalennu anak, kale-kalennu mintu punna pakaballi-balli su, gassing tongi tu tuaya napassare marangi apa. Karena tau kemae, karena nia' jana engka sambil ditanre ka. Bah. Betul manne. Tekamma, eh? Ka punna bajikko, insya Allah, tidak ada ji ruginya ini menantunya punna nabajiki matoang. Ka tena tongang sali'buriko punna barang-barangnya. Ka'de' nia' lagono. Nah, seperti itu saja harapan saya. Di, keren bile. Makasih banyak undanganta anne, keren. Oh, kisare amanah mae anrinni ngerang inni pappakenga ka'de bangngia. Sike'de' jaina injo nia' lalo ngerang matu-matu ri katte. Amin. Untuk niamalkan lalang tallasa', andallekang inne kamateanga siagang allo ri bokota. Insya Allah. Insya Allah. Semoga panjang umur, bisa ketemu lagi di acara yang lain dengan pembahasan yang lain. Kita doakan almarhum Mah Patta Rannu. Pattaran Karantena. Petta di. Pattaren, oh iya, kan langkar kukio kamma malla salah. Patta. Jadi punna petta iya apa injo? Bone. Bugis. Tapi kan petta. Bugis. Oh, Bugis. Iya, punna katte patta. Injo mi, jangan sampai salena kikana justas kah. Punna tena tu nipahang iya. Pattarannu, Karaeng Rannu. Kita baca Ummul Quran surat Karente'ne. Karaeng Te'ne. Pattarannu, Karaeng Te'ne. Kita baca Ummul Quran suratul Fatihah. Ila hadrat almarhumah Pattarannu Karaeng Te'ne. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma inni wa inna minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa khususan ila ruh almarhumah Pattarannu Karaeng Te'ne. Salamatan fid din, salamatan fil kubur, wa salamatan fil yaumil hisab. Dakhalal jannah. Allahumma ja'alna al-kubur ala almarhumah Pattarannu Karaeng Te'ne raudatu min raudatul jannah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah. Oh, jamaah. Cukup sekian apa bisa saya sampaikan. Mohon maaf, Karaeng, Karaeng Lompo, punna nia' kanangku tacoco' ri pallangngeretta ngaseng. Saya Uas Lawang, Ustadz Abu Asrar Supardi Lawang dari Jakarta, Jalan Kalawaka ri Tala-Tala, Kecamatan Galesong, Kabupaten Takalar, Provinsi Sulawesi Selatan, Negara Republik Indonesia. Semoga kita bisa bersua lagi, berjumpa lagi di acara yang bahagia berikutnya, bukan selalu acara yang sedih dan takziah seperti ini. Tabe' lompo karaeng, sikamma jinni kurapi' kupandallekangang ri hadara' kala'biranta. Kidoakan tongi calonta niaka tobang ya, kan kebetulan iya tonji nia'. Kidoakan memange. Mana penteaya kidukung, doakan iya nia'. Jari muko member doa dukungannu nia', iya to seng nidoakan ri dukunganna beliau, kasi doa-doakan ji tau. Kamma jinjo, doakan beliau, mudah-mudahan natinggi kita atinna Allah Ta'ala anjo ri tanggal 27, na lompo tau nyawana, insya Allah. Seperti itu ji. Ya, intinya jaga perdamaian kita. Di, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.